İşğalciler Ukraina istihbaratı ve Meclisni gaz borusına qarşı olğan diversiyada qabaatladı. FSB hadimleri Aqmecit rayonındaki Anğara köyünde gaz borusı yanında çıqarılğan propaganda videonı yayınlattı. İşğalciler tarafından cumaertesine keçer gecesi evlerinden tintüvlerden soñ hırsızlanğan ağa-qardaş Aziz ve Asan Ahtemov özüne iftira atqan videosını çektiler. Olarnı bir künden ziyade aş ve suvsız tuttılar. Videoda mabüslerniñ yüzleri körünmey. Mabüsler diversiyanıñ azırlanması aqqında tarif etkende, qıyın terminologiyanı qıynalıp oquğanı duyula. Priyehav v Herson, ya poşel v Makdonalds, gde ko mne podsel çelovek v krasnıh krossovkah, krasnoy kepke i nazval sebâ Saidom. Nam skazali, çto hotât vot tak sdelat plohuyu veşç s gazovoy truboy, nu, podorvat gazovuyu trubu. Gde? V sele Perevalnom. Çto za vzrıvnoye ustrойstvo? On obyasnil, çto eto kumulâtivnıy snarâd i çto on doljen probit etu trubu, dolžno hvatit silı, çtob probit etu trubu. Spustâ gde-to dve-tri nedeli oni nam otpravlâyut eto vzrıvaющее sredstvo, posle etogo gde-to v kontse iyulâ Nam prihodit soobşeniye, otpravili koordinatı gazovoy trubı, nahoditsâ v Perevalnom. İşğalciler, Meclis ve Ukraina istihbaratı tutulğanlarğa gaz borusı patlatılması içün eki biñer dollar berdi, dep aytalar. İşğalcilerniñ uydurmasına köre, Meclis ve Ukraina istihbaratı Anğara köyünde Boru bozulmasınıñ planını beraber azırlağan Ahtemovlarğa bu cinayetke qoşulmağa Hersondaki McDonald'sta teklif etkenler. Olar, patlayıcı maddeni qaşqaval kesekleri içinde alğanlarını aytalar. Qırımnıñ işğalciler yolbaşçısı keçirilgen taramanı desteklep, mabüslerge qol tutmaq içün çıqacaq insanlarnı qorqutmağa tırıştı. Мы будем раскручивать эту группу дальше. По крайней мере, понятно, что все делалось по указанию сотрудников украинских спецслужб, ну и под руководством, понятно, американцев. Там без них это все бы не обошлось. Терроризм не пройдет в Крыму. Все, кто будет способствовать, в данном случае террористам, пытаться выходить и оказывать давление, так сказать, в общественном поле на органы власти, однозначно тоже эти действия все будут пресечены очень жестко. Hırsızlanğan beş qırımtatarı qayda olğanını bilmege tırışqanlarnı tintüvler ötkerilgen künü tutıp başladılar. Rezina tayaqlarınen silâlanğan OMON hadimleri Aqmescitteki FSB idaresiniñ binası ögüne çıqqan insanlarğa ücüm etti. Olar ögünde kim olğanına baqmayıp, erkek, qadın ve esli-başlı insanlarnı tuttılar. Onlarca insannı işğalci polis bölüklerine alıp ketken soñ protokollar tizdiler. Vıveli Eskender ağa Asanova iz zdaniya Kiyevskogo suda, uvozât. Bunen beraber, işğalciler yaqalanuvlarnı aydınlatqan cemaat jurnalistlerini de tuttı. Jurnalist, jurnalist. Ertesine, cemaatçılıq Aqmescitteki Kiyev işğalci mahkemesi yanında toplaştı. Anda Eldar Odamanov, Şevket Üseinov, ağa-qardaşlar Ahtemovlar ve Nariman Celâlğa nisbeten sıñırlanuv tedbirleri belgilenmesi boyunca mahkemeler başlandı. Mahkeme yanına kelgenler etrafında işğalci polis hadimleri kamera ve yanğıratçınen yüre edi. Olar advokatlarğa laf etmege keder etip, insanlarnı qorquta edi. Organizatsiya massovogo odnovremennogo prebıvaniya i peredvijeniya grajdan v obşçestvennih mestah, povlekşih naruşeniye obşçestvennogo poryadka, libo statya devyatnadtsat toçka tri Nepovinoveniye zakonnym rasporyajeniyam sotrudnikov politsiyi. Trebuyu prekratit protivopravnıye deystviya i nemedlenno razoytis. Ahtemovlar azaplarğa çektirilgen soñ böyle tanıqlıq bere bilgendir. Advokatlar qayd etkenine köre, tutulğanlar işğalci quvetçilerniñ fizik ve ruhiy basqısı altında buluna. Advokatlar qayd etkenine köre, sözde mahkeme devamında ve bitken soñ Ahtemovlarnıñ iç bir qarşılığı olmağan ve olar atta başlarını kötermegenler. Rebyata kak-to neadekvatno, oçen stranno sebâ veli, ne podnimali golovu, takoye bylo oşuşeniye, çto oni niçego ne slyşat. Ya vse-taki probilas v zal sudebnogo zasedaniya, podoşla k Azizu, skazala, ya tvoy advokat, snaçala ya podpisala soglaşeniye s tvoim otsom, vot segodnâ s mat, s jenoy, v eto je vremâ pozvonila jena, Aziz zauçennymi slovami skazal, ya ot vas otkazyvayus, u menya est advokat. İ ya govorю, çto tı delayeş, vot rodstveniki bespokoyatsa, a on sidit i on prosto ni na çto ne reagiruet. Takoye может быть только в одном случае, когда человека пытали, когда на человека оказывали физическое, психологическое давление. И он был очень сильно испуган. İşğalciler Ahtemovlarnı Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâlğa qarşı tanıqlıq bermege mecbur ete bile, dey advokat Nikolay Polozov. Onıñ fikrine köre, bu, Celâl Qırım platformasında iştirak etkeni ve işğalge qarşı olğanı içün intiqamdır. Bratья Ахтемовы, они, по всей видимости, являются инструментом достижения российскими властями своей политической задачи. А политическая задача очень простая. Она заключается в том, что российские власти, оккупировав Крым, продолжают последовательную системную практику репрессий в отношении, прежде всего, крымско-татарского народа, в отношении тех представителей крымско-татарского народа, которые активно заявляют о своей политической, общественной позиции. И к числу таких активных граждан, активных общественных деятелей, политических деятелей, безусловно, относится и Нариман Джелял. İşğalciler Nariman Celâlnı Ahtemovlar gaz borusında diversiya keçirmesinde qızıştırğanında qabaatlay. Meclis reisiniñ muavini qabaatlavlarnı red etip, tanıqlıq bermekten vazgeçti. Mahkemede advokat Nikolay Polozov işğalciler tarafından yapılğan qanun bozuluvlarını seslendirip, Nariman Celâl azaplarğa çektirilgenini ayttı. Еще будучи в статусе свидетеля, он был подвергнут жесткому психологическому давлению. Его с мешком на голове вывезли в неизвестное место, в неизвестное подвальное помещение. Его всячески запугивали, угрожали применением насилия. Ему не давали есть, ему не давали спать, он находился в наручниках. Впоследствии в отношении него провели физиологическое исследование, так называемый полиграф, что также является абсолютно незаконным. Sözde mahkemede Nariman Celâl oña ve tutulğan diger qırımtatarlarğa kelip qol tutqan insanlarğa minnetdarlıq bildirdi, basqığa baqmadan Qırımnı terk etmege istegi olmağanını ayttı. Я думаю, ни у кого нет сомнений, что обвинения абсолютно ложные, связаны с моей журналистской и публичной политической деятельностью. Это еще раз доказывает правоту того, чем я занимался, и не только я. Вот. И всем передаю большой привет. У меня все в порядке, держусь. Справедливость все равно восторжествует. И обязательно друг друга поддерживают. Nariman Celâl ve Ahtemovlarnıñ davasını FSB taqiqatçısı Vitaliy Vlasov taqiq ete. Bunen beraber o azaplarğa çektirilgen Radio Svoboda mühbiri Vladislav Yesipenkonıñ Aqmescitte tutulıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep uydurılğan terrorizm davasını, Svideteli Yegovı azalarına qarşı uydurılğan davalarnı taqiq etmekte. Yevropeyskaya solidarnost fraktsiyası Qırım platformasında iştirak etkenlerge Nariman Celâl ve başqa qırımtatarlarınıñ azat etilmesi içün Rusiyege basqı arttırılması talabınen qarar leyhasını azırlay. Bunı Meclis reisiniñ muavini, halq deputatı Ahtem Çiygoz Yuqarı Şura minberinden seslendirdi. O, işğalciler Qırımda tutulğan insanlarnı azaplarğa oğratqanını ayttı. Bunen beraber, Çiygoz parlamentni işğalciler ve Rusiye prezidenti Vladimir Putinni şahsen mesüliyetlikke çekmek içün er şeyni yapmağa çağırdı. Protiv nıh çinât, çinili i zaraz çinât, zastosovuyut torturı. Ale yih ne zlamayut. Tut nastav ças, kolı mı, nam potribno pokazatı naşu vuçast v ih vızvolenni. İ vladi Ukrainı, i osoblıvo parlamentu. Uçasnikam Krımskoy platformı, şob voni zvernulis do tsogo zloçintsa Putina, şob nareşti vin vidçuvav svoyu vidpovidalnost, i v tomu çisli, şob vçasniki Krımskoy platformı, naşi partnerı, toj, tež vidçulı vidpovidalnost. İşğal etilgen Qırımda Rusiye Devlet Dumasına saylavlar keçirilmesi halqara uquğınıñ bozuluvıdır. Ukraina Yuqarı Şurası, Rusiye Devlet Dumasına saylavlar keçirilmesi tanılmaması ricasınen qarar qabul etecek. Rusiyede şu sırada işğal etilgen Qırımda saylavlar sentâbrniñ on yedisinden on doquzına qadar keçirilmeli. Bunen beraber, Rusiye Donbassnıñ işğal etilgen qısmında da Rusiye pasportlarını alğan insanlarnı saylavlarğa celp etmekte. Qarar leyhasında bu Ukraina Anayasası ve Ukraina. Ukraina qanunları, halqara qanunlarınıñ bozuluvı olğanı qayd etile. Deputatlar bu qararnı qabul etip, Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyası ve Havfsızlıq Şurasına, OBSE, NATO, Avropa Birligi, Avropa Parlamenti ve Birleşken Milletler azası olğan devletlerniñ parlament ve akimiyetlerine, Rusiye Devlet Dumasına keçirilgen saylavlar qanunsız olaraq tanılması içün muracaat etecek. Там будуть голосувати не лише кримці, яких змусили взяти російський паспорт, але й будуть голосувати наші українці, які живуть на тимчасово окупованих районах Донецької і Луганської області після масової паспортизації. І я би хотіла розуміти, який план України щодо цього, окрім лише великих заяв. Ukraina Yuqarı Şurası, Birleşken Milletlerniñ Telükesizlik Şurasına Rusiyeniñ Telükesizlik Federal Hızmeti yani FSB ve Silâlı quvetleriniñ Baş ştabınıñ Baş idaresini, GUR, hızmetini terroristik teşkilâtlar olaraq tanımağa ricasınen muracaat etmege planlaştıra. Bu aqta qararnıñ leyhası parlamentte qayd etilgen. Olarnıñ müellifleri Sluga naroda fraktsiyası ve Partiya za budushçeye adlı deputatlar gruppasınıñ beş halq deputatıdır. Olar bildirgenine köre, böyle muracaat Qırım işğalinden soñ FSB, Rusiye rejiminen razı olmağanlarnı muntazam tarzda tutmaqta ve Ukraina grajdanlarını hırsızlamaqta, deyler. FSB hadimleri Ukrainada provokatsiya ve diversiyalarnı teşkil etkeni vaqıt yaqalanmaqta. Bunen beraber, Donbassnıñ işğal etilgen territoriyasında terrorcılıqnıñ faaliyeti, Em FSB, em de Silâlı quvetlerniñ Baş ştabınıñ Baş idaresiniñ reberligi tarafından kontrol etilmekte. Rus zabitleri ve askerleriniñ iştiragınen arbiy olmağan ealige ücümler ve diversiyalar yapıla. Böyle areketler dünyada terroristik olaraq tanılğan teşkilâtlarnıñ usullarına bütünley uymaqta. Ukraina Amerika Birleşken Devletlerini işğal etilgen Qırımda repressiyalarnı toqtatmaq içün Moskvağa basqını quvetleştirmege çağıra. Bunı Ukraina Tış işleri naziri Kuleba Kiyevde Amerika Kongressiniñ azalarınen körüşkeni vaqıt ayttı. O, Amerika delegatsiyasına yarımadada keçirilgen tarama ve yaqalanuvlarnıñ yañı dalğası ve insan aqlarınıñ qaba bozulması aqqında bildirdi. Dmıtro Kuleba, Rusiyeni er mabusnı azat etmege mecbur etmek içün Amerika Kongressiniñ azalarını Kremlge basqını quvetleştirmege çağırdı. Bunen beraber Kuleba kongressmenlerniñ diqqatını işğal etilgen Qırım Rusiye tarafından askeriyleştirilmesi, gemilerniñ Qara ve Azaq deñizlerinde serbest yürüşi olmağanına celp etti. Azaplarğa çektirilgeni içün özüne iftira atqan Aqmescitniñ işğalciler mahkemesinde keçirilgen oturışta ukrain mabusı Vladislav Yesipenko azaplarğa oğratılğanını bildirdi. Onıñ advokatı Dmitriy Dzinze aytqanına köre, Yesipenko FSB tarafından ola bilgen qorqutmalar sebebinden telâşlana. Bunen beraber, mabus işğalcilerniñ onıñ ukrain istihbaratınen işbirligi aqqında tahminlerini red ete. Yesipenko bildirgenine köre, o, Radio Svoboda haber agentliginiñ jurnalisti olaraq Qırımdaki içtimaiy-siyasiy vaziyetni aydınlata edi. Vladislav Yesipenko martnıñ onunda Aqmescitte Taras Şevçenkonıñ doğğan kününe bağışlanğan numayış keçirilgen soñ tutulğan edi. İşğalciler, Radio Svobodanıñ ştattan tış jurnalistini silânıñ qanunsız yapılması ve onıñ ukrain mahsus hızmetlerinen işbirliginde qabaatlaylar. Türkiyede Ukraina Arbiy-deñiz quvetleri içün arbiy geminiñ qurulışı başlandı. Ada çeşit gemisi İstanbulda yerleşken gemi qurucılıq işhaneleriniñ birinde qurulacaq. Arbiy geminiñ qurulması aprel ayında başlandı, amma Türkiye ananelerine köre, geminiñ temel taşını qoyuv merasimi kögertniñ qurulmasından soñ ötkerile. 2022 senesi gemi Ukrainağa yiberilip, 2024 senesi Ukraina Silâlı quvetleriniñ erkânına qoşulacaq. Це знакова подія для України та значний поштовх у розвитку її військово-морських сил. Всі домовленості з Турецькою Республікою виконуються вчасно, а деякі з них навіть з випередженням встановлених строків. Це ми бачимо на прикладі безпілотних літальних комплексів Байрактар ТБ-2, які вже виконують завдання в інтересах нашої країни. Taliban, taliplerge qarşı çıqqan soñki Panjşer vilâyeti zapt etilmesi aqqında ilân etti, anda esasen etnik tacikler yaşamaqta. Keçenleri Panjşerge Afğanistan ordusınıñ askerleri qaçqan edi. Dağ vadiysine barıp yetmek zordır. Dere tabiiy mania edi, amma bu mania Talibannı toqtatmadı. Talipler tarafından çekilgen kadrlarda olar Panjşerniñ paytahtı olğan Bazarak şeerindeki Vali ofisi yanında öz bayrağını kötergenini körmek mümkün. Fath-i Panjshir. При завоюванні Паншері у нас не було жертв серед цивільного населення, але звичайно, мобільна служба 3-4 дні не працювала, продукти туди не доставляли, тому що на дорогах воювали. Сьогоднішнього дня постачання відновлять, також відновлять постачання електрики, мобільний зв'язок та інтернет. Mında uruşlar bir afta evelsi, eki taraf arasındaki muzakerelerniñ soñu hayırsız olğan soñ başlandı. Taliplerniñ raqipleri bildirgenine köre, olar evelsi olğanı kibi bütün strategik pozitsiyalarda qalıp küreşmege devam ete. Muhalif areketniñ lideri Ahmad Masud Twitterde o telükesizlikte olğanı aqqında bildirdi, faqat bundan ğayrı onıñ aqqında iç bir haber yoq. Yaqınlarda, Masud, Talibannen yañı muzakerelerge azır olğanı ve diniy liderlerniñ añlaşmağa teklifini qabul etkenini ayttı. 20 yıl evelsi Taliban Afğanistanda ükümdarlıq etkeni vaqıt Panjsherde muhalifet merkezi edi. Ahmad Masud, taliplerge qarşı çıqqan areketniñ evelki lideriniñ oğludır. Masudnıñ babası Amerika Birleşken Devletlerinde sentâbrniñ on birinde ücümler ötkerilmezden evel öldürilgen edi. O vaqıt çoq devletlerde yasaqlanğan Al-Kaida teşkilâtı mesüliyetlikke çekilgen edi.